14 июнь көне ер йөзендәге иң кәрәкле, иң саваплы, яраткан кешебез, әсәебез, өләсәебез, кәрсәебез, карт өләсәебез, карт кәрсәебез Нәгыймова Зәйтүнә Сөләйман кызы 84 яшьлек туган көнен билдәләй. Кадерле кешебез хозур табигатьле Уара авылында туып буй еткерә. Бик иртә тол калып, 4 балаһын кеше итә. Бер үзе дөнья йөген тарта, балаларын кәм хур итмәй аякка бастыра. Малын да тотты, комбинатта тегенсе булып та, икмәк бешерүсе булып та эшләне ул. Бер касан да тик ултырмай, тормышка зарланмай. Иртүк торып ишек алдында эшен барлай. Иртә яздан бакса сәсә, яшелсә еләге ишелеп уңауның, хатта кавынын да, карбузын да үстерә. Тәдрә төптәрендә, баксаһында гөл сәскәләре күзнең явын ала, хуш еҫ тарата. Өйө таза, бөхтә, өҫтәле һәр саҡ һый-хөрмәттән һығылып тора. Бәлештәре, ҡоймаҡтары телеңде йоторлоҡ. Балаларын, ейәндәрен һағынып ҡаршы ала, күршеләрен, ҡунаҡтарын тәмле аш-һыуы, сәйҙәре менән һыйлай. Ауыр ҡайғылар ҙа урап үтмәне әсәйебеҙҙе. Ғүмер биргән сабыйҙарын юғалтты. Ҡара ҡайғыларға һалып, 2 улы был яҡты донъяларҙан китеп барҙы. Тик тормошҡа булған һөйөүе, балаларының, туғандарының ярҙамы менән ауырлыҡтарға башын эймәй, артабан йәшәй ул. Бөгөнгө көндә 10 ейән-ейәнсәрен, 11 бүлә-бүләсәрен яратып, бәхетле өләсәй, ҡәрсәй булып, кәңәштәрен биреп, шатлыҡтарын уртаҡлашып ултыра. Ҡәҙерле кешебеҙ, тыуған көнөң ҡотло булһын. Артабанда шулай донъябыҙҙың ҡото булып, тормошобоҙға йәм өҫтәп, йәшә лә йәшә. Матур ғүмер байрамыңда һиңә ҡаҡшамаҫ ҡоростай һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер, күңел тыныслығы, муйыл сәскәһендәй ап-аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Йөрәгеңдә әсә мөхәббәте, беҙҙең өсөн генә йәшәйһең. Эй ҡәҙерлем, ынйы бөртөгөм һин, бәхет йондоҙом һин, әсәйем. Тиңләр инем һине тулған айға, саф йөрәгең айҙан нурлыраҡ. Тиңләр инем һине ал ҡояшҡа, күңел наҙың әсәй, йылыраҡ. Бала сағым, матур бала сағым, әсә һөйөүенә күмелгән. Һис кәрәкмәй башҡа һүҙҙәр, әсәй, шул һүҙ менән барыһы әйтелгән. Иң изге теләктәр менән барлыҡ балаларың, ейән-ейәнсәрҙәрең, бүлә-бүләсәрҙәрең исеменән ҡыҙың Римма. Хөрмәтле Зәйтүнә Сөләйман ҡыҙы, балаларығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ һәм иң мөһиме һеҙгә һаулыҡ, имен иртәләр, бәхетле тормош теләп ҡалабыҙ. Әсәй, һинең тыуған көнөң бөгөн. Беҙ йыйылдыҡ һине ҡотларға. Беҙҙең әйткән матур теләктәрҙән моңһоуланып илап алырһың. Хоҙай һиңә бирһен оло бәхет, шатлыҡтарҙа үтһен ғүмерең. Беҙҙең менән бергә үтһен һинең матур оҙон ғүмерең. Байрамында әсәй һине наҙлап, моңһоуланып илап алырһың. Беҙҙең биргән һиңә бүләктәрҙе береһен алып, береһен ҡуйырһың. Хоҙай һиңә бирһен оло бәхет, шатлыҡтарҙа үтһен ғүмерең. Беҙҙең менән
Бірге өтін Хинің матур ұзын ғұмырын Әсей, һинең туған күнің бүгін Біз йыйылдық һине құтларға Біздің әйткән матур теләктәрдән Мұңһыланып илап алырһың Ходай һиңә Шатлықтарда үтен ғұмырын Біздің менен бірге өтін Хинің матур ұзын ғұмырын Ходай һиңә бирһен олы бәхет Шатлыктарда үтен ғұмырын Біздің менен бірге өтін Һинең матур ұзын ғұмырын Біздің менен бірге өтін Һине